Halo. Bisa kagak? Oh, Ya elah nih, Set. lihat lu, lihat lu, lihat. Oh, apa-apaan lu? Lompat-lompat begitu. Lah itu kuda. Mana kuda orang lempeng begini? Ya, gua kagak bisa ngukir. Udah pokoknya ini peralon, be. Udah jadi kuda gitu dah. Sekak tuh. Mau kemana gua tanya? Ayo. Ah tuh. CPA. Nih, nih, nih. Sekak, sekak. Mat, mau kemana lu? Mati gue ya. Mati. Daripada lu yang gua matiin. Mati udah. Salah mulu gue main sama lu. Nah, lu lagian ngelawan Bang Jago sih. Don, Ah, lu ada duit nggak? Duit lo tanyain. Apa emang? Susah jawabnya ya? Bukannya susah, Cok. Apa? Cuma belum nemu aja jawabannya. Ya lagi sedih apa? Kesian banget gua. Main PS yuk, rental. Lagu lu main PS. Ya lu punya duit aja. Ada gua duit. Nih. Ayo. Gila lu. Lu apa? Lu mau ngapain? Ayo main rental. Ngapain bowlingis? Koproknya pala abangnya. Ayo dah. Ayo. Kriminal lu. Ayo dah, ayo. Yaudah, yaudah. Dan ini biarin jangan diberesin, ntar kali si anu si Oman kali mau main. Tapi lu bawa motor. Ya kagak lah. Jalan lagi kita. Main rental. Mau gimana lagi? Udah lah, udah. Hah, lu nggak punya duit lagi dah. Saya anak muda. Segala jalan. Mau main PS doang. Lu emang ada motor. Lu emang kagak ada motor. Ya emang kagak. Mending lu buat apaan bowling di situ? Iya. Lu ngerti gak ke maksud gua? Ngerti gua. Ayo dah. Ayo dah. Ada motor. Sini aja gua pegang ringnya, ini lu pegang HP gua. Nah, yo. Tadi ada motor tuh. Ini nih. Iya. Ayo, ayo, berhenti, berhenti, berhenti. Berhenti, berhenti. Nah, apa sih bang? Ya iya lagi salah saya Diam, lewat sini. Diam, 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 diam. Bang ada bang, ampun seribu ampun dah ini mah dah. Naik. Beneran dah. Lu diam, lu diam. Naik. Buru, buru. Ya lu bobo gituan. Buru. Ada apaan? Mau kemana? Anterin gua sama kawan gua. Abang bukan bogel kan? Begal, begal. Lu katanya Begal. Halo. Lu- Mentang-mentang dia cebol. Apa lu bilang? Ah, udah lu naik ah. Begal, Buru, begal, buru, buru. buru. Naik, Gua cuma naik. nggak tinggi. Wah, Sama aja. bonsai gua. Bonsai gua. Rental PS. Mantap PS. Udah lu merem. Lu tahu nggak? Sono kan? Iya udah muter balik dulu. Ujuk gua sak. Enak juga dong lu. Setan. Kagak ngeliat gua. Ini ngopi ke sini mah. Iya. Dulu. Iya, lu kata apa sih? Abangnya hebat ya. Emang abangnya hebat. Orang kita main rental mah kudu coba air kalau dibagi duit. Iya nggak? Iya. Makanya nih gua kasih tahu. Besok besok kita kalau kemana-mana kita bawa linggis. Lah orang linggis sekarang bisa jadi alat tuker coba. Kita main rental. Dapat Iya duit. juga sih. Iya. Nah, Naik udah. motor, naik motor tadi. Besok-besok pokoknya kita bawa nih linggis Iya, kemana-mana. udah. Itu jadi alat tuker kita ganti Betul. uang udah orang. Ngapa? Mau lu? Mau saya. Kalau ke gembel mau nggak nyetel lu. Bapak gembel kan. Diem diem lu. Pusing ini gua. Si Dewi sekarang ngebangetan banget dah. Apanya yang kebangetan sih? Gitu bocahnya. Begitu gimana? Muka bapak sih kayak bayem. Lu sadar muka lu kayak apaan tahu lontong. Muka lu lemes begitu. Parah sekarang Dewi mah. Ya udah biarin dah. Ini apain sih emang? Dianya. Orang gua ganteng ya. Emang gua kurang apa sih? Coba lihat. Astagfirullah, Bang, bang. Emang apa? Ini muka ini. Lah emang berarti gua gak ganteng. Lah kagak. Colok mata lu nih anjing. Ngomongin Waldon, Ron. Lu ngapa? Lagu lu pra. Ya. Muka lu tuh peres bego. Diam lu, muka lu muka tampolan, mau gua tampol. Ye nih. Lu gua tampol. Lu mau tangkis pakai sumpit. Ya, ya. Dia jadi lagu-lagu. Yeay. Saya Gak seneng lo. Iya, bagi dua aja, bagi dua. Bagi dua. Bagi dua. Oh, enggak, aku mau menikah sendiri, duit mah rezeki. Ngapain gua bagi-bagi lu? Goblok biar kambing biar kaya. Lu kocak, kunci cicak. Lagu-laguan ampas Milo aja ngomongin cewek. Parah. Kagak lagian emang tuh wadon diomongin mulu emang dia ngapa? Iya. Ya, mas saya emang si siapa si Dewi emang secantik. Ah. Buat apa cemberut terus? Buat apa ngedongkol terus? Tak usah kau pikir, tak usah kau